Aquí los pollos rostizados son a la leña. Y sí, gordi, eso cambia todo. En plena Santa María la Ribera está este lugarcito que huele a tradición. Los pollos se rostizan lento, con leña, que le da un sabor ahumadito que no vas a encontrar en cualquier lado. El medio pollo cuesta 75, jugoso por dentro, doradito por fuera. Y aquí no acaba este antojo gordazo. Puedes pedir patatas cocidas aparte, 3%, que traen un saborzazo. Y también tienen las salchichas. Una bolsita de 20 pesitos que te digo en serio, son adictivas. Esas que empiezas con solo una y te terminas acabando la bolsa. Puedes pedirlas con salsita y vas a terminar súper enamorado. Aquí no solo vienes por el pollo, vienes por el ritual completo a la leña, el ahumado y el sabor de antes. Cuéntame en los comentarios si tú pides solo el pollito o tienes todo un ritual. ¿Qué dices, gordito? ¿Te animas a ir a probar? Síguenos para más contenido gordazo.